gorér, ARSA ye aam maincóre toklif dibálla, aam maincóre muckil gorér, aam pablik ókkolóre, aam manúic ókkolóre itará dóri dóri nizar goi. Ki ar táiye diyan ki itará gom goijjé náki háraf goijjé? Mog bagi dase, Mog bagi hok hoiyóre dase, tará ki gorér? Ere dase dalali giye, dalali gorér. E gurúp Mog bagi asé, tará dalali, tará gulam en hoi baade hodún hóraf hóraf negative comment gorér. Añí inor babote ekkán fura duniyar ekkán message dite mone hoódde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báin, aijja ekkán video loi aiccí de, video gán gura mikká video, tuáñra fottí uggwá báin de faron hoile video gán fura sak fúni zaiba buli añí acá gorí. Ar e video gán tuáñra fottí uggwá koumor hañsé video gán share goríba buli añí acá gorí. Aijja video topic óilde kiyán hoile ere aijja hokkán video mazé social media mazé fúna zar de ki, zibá niki Arkanor mazé mani pablik ókkol asé, Rohingya ókkol asé, Arkan decór bútore asé de Rohingya ókkole hodún hotá hoiyé de inor babote añárar social media mazé aam maincé hás gorí Bangladecót in tikká nai. Kemor bútottu gura mikká ekkán video loi aiccí, video gán tuáñra daháiyum. Te itará hoódde ki, zin niki Arkanor bútore boro boro murubbi ókkol asé, in beggún Mogor dalal, e gurúfor zibá, e gurúp Mog bagi asé, tará dalali, tará gulam en hoi baade hodún hóraf hóraf negative comment gorér. Añí inor babote ekkán fura duniyar ekkán message dite mone hoódde kiyán hoile báiyain, aijja Arkanor bútore hoddinot de, hoddinor bútore ekkán itará meeting goijjé, statement niyalai, zin niki Mog bagir channelor mazé lekaleki gorér diya. Te itará zin niki Arkanor mazé murubbi ókkol asé, Arkanor mazé boro boro moulovi sáb ókkol, murubbi ókkol asé, itará statement niyalai de, itará hoiyé de kiyán hoile, mani zin, zibá niki añárar mujahidin báiyain, ARSA gurúp asé, itará lorai gorér de, itará dec azad olla buli, dec azad goríballa buli hoi baade, hók olla buli hoi baade lorai gorér. Itarare gollot thérai, itará zibá añárar murubbi ókkol asé Arkan decór bútore, itará hoódde ki ARSA ye zin gorér, zin gollot gorér, ARSA ye aam maincóre toklif dibálla, aam maincóre muckil gorér, aam pablik ókkolóre, aam manúic ókkolóre itará dóri dóri nizar goi. En hoi baade hodún itará boyan diyé in Mogor social media mazé lekaleki goijjé de inti hóbor loi añára zin niki Bharot decór social media ókkol asé, Bangladecór mazé zin manúic ókkol asé, añára beggúne itará decór bútore asé de maincóre hosúri der, itarare Mog bagi hoi dhaker, itarare Mogor gulam buli hoi dhaker. Te báiyain, añárattú ekkán buzá forer de ki, añárar zin niki decór bútore manúic asé, itará ehón har hókumotor mazé soler, yián saá foribó añárattú. Itará Arkan decór mazé táker hoile Arkan decóre ehón kontrol gorér de, zibá Mog bagi e gurúp asé, itará kontrol gorér. Itará kontrol gorér hoile añára zin niki Rohingya asé, itarattú tará hoódde endilla gorí sola forer, itará hoódde endilla gorí añárattú gorá forer. Kiyólla hoile endilla zodi no gorér hoile tará kilaf zodi zai baade zodi añára zin niki Rohingya así, itará zodi openly zodi añára maincóre zodi agot zodi itará sóiyi sóiyi zodi support goitté saáre hoileyo, itará zodi openly support gorér hoile itarár uore sip foribó, itarár tákite ere beci muckil ói zaibo. Yián añára maincóttu buzón saá, yián buzí baade añárattú taráre zin decór bútore así, taráre negative comment no gorón saá fottí uggwá báiyainottú. Yián ekkán añár request. Kiyólla hoile báiyain, itará ze halotot asé, halot yián tará zane de. Añára inti tai hono tarár halotore buzí no faijjum. Kiyólla itará ze maincór kontrol bútore asé, itará e maincór kontrol loi, e maincór mozin, itará fosón gore de endilla mozin de, itarattú statement diya foribó, endilla boyan diya foribó. In añára baáre asé de maincóttu buzón saá. Itará openly honodin añára ummid gorí no faijjum de decór bútore asé de manúic openly ARSA re support gorí faribó de yián añára giya itarattú ummid gorí no faijjum. Itará faribó, gorí farer hoileyo, bútotti mani, hoi no fare fán bútotti surha gorí faribó modot, kintu openly itará modot gorí no faribó. Yián añára fura maincóttu buzón saá. Te Bangladecór mazé hodún zibá añára Bangladecór kemor mazé murubbi ókkol yó de endilla aam pablik murubbi ókkol itará de, decór bútore zibá murubbi ókkole statement niyalaiye. Ibáre gollot der mani manúic itará gollot gorér, itará ere ar hodún hoódde ki itarattú to beggúnottú daya foitto, itará decór bútore asé de yiánor dóri añára bol gorí honó ekkán kessú gorí no farir, yá ki bol gorí baade añára hára dec azad gorí no farir, endilla hoito saá de diya. Te añárattú beggúnottú buzá foribó de ki decór bútore zodi aijja añárar hoggwá manúic asé de pablik in no táito, ARSA ttú aró muckil ói zaito. Kiyólla hoile ze decór mazé lorai goré, e decór mazé ze zagar mazé lorai goré, ere zodi añárar manúic no tákito, itará sahara loito, itará ere mani fus loito, itará ere sahara loito beci muckil ói zaito. Te en hísafe añára manúic eçe asé de gollom nai, ítara decóre, ítara asé de farare, sibi dóri raikké de yián, ítarare cúkuriya gora foribó, tara aró himmot gorí decór bútore asé de yián, tarare añárattú support gora foribó, ítarare añárattú aró himmot diya foribó. Te ítara muckilor mazé ehón ítara asé de, muckilor zagar mazé ere zodi aró zodi añára tarare zodi negative negative baár decóttu zodi comment gorí hoilé taralla buli gom no óibo yián. Te añára beggúnottú buzón sa, sai añára video gán fúni sai, bari mikká video gán. Ér bútore zun manúic asé, añárare kemfor mazé aiccí de, añára bóle funda fuain, añára bóle dáiyore agi goi de. En hoór. Ítara bóle tági ói. Ar ítara Mog bagir fúañti sáñt diyóre añárare hóraf bana de, yián ki gom óiye náki hóraf óiye? Hóraf óiye. Hóraf óiye. Hé? Hóraf óiye. Hóraf óiye. Hóraf óiye. Ítara ki ar tági de, yián ki ítara gom goijjé náki hóraf goijjé? Ítara hóraf goijjé, hóraf goijjé. Duniyai báñgi de, Mog bagir de asé, Mog bagir hokko óiye de, tara ki gorer? Eçe de dalali giye, dalali gorer. Mane, añárar mujahid bái yián hoikká zate hoikká nai, ítara zanai der. Nai der. Dóile de asé yián gom, yián hóraf gorer, ítara yián gom gorer niki? Hé? Tara hoito sadde ki decór bútore asé de manúic, ítara zin niki statement der, statement in, ítara gollot gorer, ítara in gollot hoór endilla hoito sar ítara. Te añárattú murubbi ókkolottú, am manúic ókkolottú buza foribó de ki, tara government or átor mazé ziba, ere government soler, ziba hókumot soler, iba óilde ziba Mog bagi group asé, tarar hókumot. Te ítara hókumot asé en hoilé ítarattú fúnte mone hoódde, ítarattú hoito mone hoódde. Endilla añára Rohingya ókkolottú no tara Mog bagir fosón gore de endilla motin sola foribó, endilla motin hoó foribó. Te iín añára am manúic ókkolottú, añára public ókkol, añára Rohingya ókkolottú baár decót asé de ítarattú buzón sa. Ítara hono openly hono añárar maincóre support gorí no faribó. Openly ítara añárar maincóre ítarattú gollot hoó foribó. Te bade ítara en mazé zage yián mazé tayari de hókumot tarar de féla. Endilla tarattú no dec sári zage foribó, ar dec sári no zage tarattú en mazé zan de féla foribó. Hámaká government endilla goríbo de, Mog bagi endilla goríbo de, yián añára zani, Mog bagi yar de tarare support gorí táki baade de hodún zulum gorer de iín añára beggúne zani. Añára fottíkka channel mazé, fottí news mazé añára fottí hóbor fúni. Añára fottí hóbor fúni de ki hoó de endilla gorí support gorí baade tarare ítarattú hoito mone hoódde, ítarattú fúnte mone hoódde endilla tarare support gorí baade hoi baade añára maincóre ítara zulum gorer de yián añára fottí hóbor mazé fúnir, fottí hóbor mazé fúnir de. Te iín añára maincóttú buzón sa, añára zin baár decór mazé comment gorí, tarare gollot hoir, tarare hosúri di, tarare Mog bagi daki, tarare Mogor dalal daki. Iín añárattú báfi sinti baade tarare comment gorón sa, tarare endilla báfi sinti baade hoón sa, fottíggua maincóttú buzón sa iín. Te ziba ARSA asé, ARSA hoódde ba ítara zodi decór bútore zodi manúic no táile ARSA hoódde ibattú lorai goitte zaga yián mazé beci muckil ói zaibo. Ke ítarattú sahara no táibo, ítarattú kaba no táibo, ítarattú bahana no táibo. Decór bútore manúic nai hoilé ítara lorai har loi goríbo, har sófur loi goríbo ere. Decór baáre táki baade decór, ar decór mazé zaiba lorai gorí faribá né? Dec yiánor bútore tuñí lorai goríba, tuáñr thíkana ekkán, zaga ekkán táa foribó no ni? Ere zodi Arkanor bútore zodi 10 maincé zodi support no goille aró 90 zone ARSA re support gore. Openly no gore hoilé bútottú support gore hámaká ere. Te añára public ókkolottú, zin niki baár decór mazé public asé, inottú buzón sa, inottú tarare báfi sinti ba comment gorón sa. Ar añára tarare dai dai galottú ziyán aiyé yián hoidde yián añára beci gollot gorí fán lager. Añí yián message san fura duniyare zanaibálla buli video gán banai. Tuáñrattú video gán sai zodi fosón lage hoilé báiyain, video gán fottíggua koumor hañsé, fottíggua añára Rohingya báiyaindor hañsé video gán foóñsaiba buli añí aca gorí. Eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.